Панфилов аудандық шекара басқармасында бірнеше бөлімше қарайды. Арнаулы мақсаттағы ұтқыр іс-қимылдар тобы соның барлығымен тығыз байланыста. Егер мемлекеттік аумаққа заңсыз кіргендерді шекарашылар ұстай алмаса, бірден қабылан жауынгерлеріне хабарлайды. Шекара бөлімшелерінің өз күшімен қарулы басып кіруді тойтарыс беруге күштері жете алмаған кезде осы арнаулы мақсаттағы ұтқыр іс-қимылдар тобы бірлесіп әрекет жасайды. Сол себептен бұл топтың жеке құрамы кәсіби дайындық деңгейлері жоғары деңгейде болып келеді. Әрі қарай екі жақ бірлесіп қашқындардың ізіне түседі. Ондағы негізгі жауапкершілік кинологтарға жүктеледі. Арнайы үйретілген иттерден қашып құтылу мүмкін емес дейді командирлер. Соны сынап көру үшін сценарий бойынша үш азаматты алысқа ұзатып іздерін жасырған едік. Алайда қызметке әбден ысылған иттер санаулы минуттар ішінде қашқындардың артына түсіп қуып жетті. Ау! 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 Ау!